Guwahati rong sopi hati gaung along a hot kelang no kacholangrem bang kethom muslim ariso atum inut Karbi animsopi aphan kacholangrem malam ki keklang kacholangrem dat bang kethom muslim atum aphan hati gaung raikom sai khatum nep ingnang ponsi hem kang sam beng pontang lo Guwahati rong sopi along puthot kacholangrem malam ki keklang kacholangrem dat animsopi bangke inut Karbi animsopi pusi bang dakpon lapen kacholangrem sarpo bangke thomatum lake muslim ariso atum pusi bang dakpon Guwahati rong sopiar lo hatigaung padi malongsi an ke choke hangpon pathesi cholangrem dat palam the klangpon lo Guwahati rong sopiar lo hatigaung padim Nilkamal atobara long a ot kabe bang kethom muslim ariso atum inut Karbi animsopi aphan mek langnu no langnu pen cholangrem detlo bang sopena jok a ot langno kachoklem bang kethom muslim ariso atum aphan tongsekot pen hatigaung raikom sai khetum nep ingnang ponlo kenep kangnang pon hut bang kethom sai langno kachoklem bang phuaphan amin kelong pon lake naimudin mukul islam lapen asraful amin pusi bang thekpon labang ke thoma bang phuaphan arona teng pen rai ko masai khatum nep ingnang ponlo lapuson asai langno kopi koson pensi ke phoma non amat ke klar dak abirta ke longpon avelang bonta ke lang tarli pon ahutsi ang ton alam the klar dak pen karbeng long lai falong nanglitum longpon po bangso phuthak Assam government kopi koson asai si ke deng ponjima bangke non kachari bom Dr. Himanta Biswa Sharma alamno longri arlo lapuson od langno asai pen ke pat jok dunji aphan government na hin pen RD ki pipon ave pulote ke wangja por aphan ka pheri dam me meang dengsi klangpo soaro to aphan non puta jok banaja kongki thir klong ka be pena jok kisung thekti kang dengsi klanglo lapuson asai langno ke wangji langa por aphan un an ben hampha song do anatum RD pidonsi ke phove kanim sopi aphan a hok perakang sai palong nangpo News report, Karbi Live.